Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khususan ila Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila musannif hadzal kitab wa ila jami'il muslimin wal muslimat. Sya'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Buka halaman 62. Fahadihi jumalun mimma yanbaghi an tahfaza anhu jawarihaka az-zahirata. Fahazihi mongko utawi ikilah tinutur. Fahadihi mongko utawi ikilah tinutur. Iku jumalun kumpulan. Iku jumalun kumpulan mimma saking barang. Mimma saking barang yang baik kang sayogyone yang seharusnya apa antahfaza yen to ngreksa sira apa antahfaza yen to ngreksa sira anhu saking ma jawarihaka ing pira-pira gauta-gautane sira jawarihaka ing pira-pira gauta-gautane sira az-zahirata kang pertelo az-zahirata kang pertelo atau yang zahir. Jadi pembahasan kita sebelumnya terkait menjaga mata, menjaga telinga, menjaga lisan, menjaga perut dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah adalah apa yang seharusnya kita jaga dari tubuh kita yang zahir. Wa amalu hazihil jawarih utawi piro-piro amali ikilah piro-piro gauta. Wa amalu hazihil jawarihi utawi piro-piro amali ikilah piro-piro gauta. Innama tatarassahu angin pestine memancar min sifatil qalbi saking sifati hati min sifatil qalbi saking sifati hati. Jadi a'malu hazihil jawarih innama tatarassahu min sifatil qalbi. Anggota itu tadi bisa terus berbuat baik, meninggalkan kemaksiatan karena tumancep dari sifat-sifatnya hati. Jadi kalau hati itu bagus, insya Allah kegiatan yang lain ikut bagus. Fa'in aratta mongko tatkalane arep sapa sira. Fa'in aratta mongko tatkalane arep sapa sira. Hifzul jawarih ing jaga pira-pira gauta. Hifzul jawarih ing jaga pira-pira gauta. Fa'alaika mongko wajib ing ngatasé sira, fa'alaika mongko wajib ing ngatasé sira bitadhhiril qalbi kelawan nyuciake ati. Bitadhhiril qalbi kelawan nyuciake ati. Jadi kalau kita mau menjaga tubuh kita yang zahir, maka wajib bagi kita untuk membersihkan hati. Fahuwa mongko utawi tadhhirul qalbi. Fahuwa mongko utawi tadhhirul qalbi iku taqwa batin. Wal qalbu utawi ati huwa hiya qalb iku al mudghatu daging mudghah allati idza salahat kang tatkalane bagus apa allati salaha mongko bagus biha sebab allati apa sairul jasadi
sekerine piro-piro jasad. Ida solahat tatkala bagus apa ati, solaha mongko bagus biha sebab alati apa sairul jasad sekerine piro-piro jasad. Jadi kalau ati itu bagus, insya Allah jasad yang lain, anggota tubuh yang lain pun ikut bagus. Wa ida fasadat lan tatkalane rusak apa ati, wa ida fasadat lan tatkalane rusak apa ati, fasada mongko rusak biha sebab alati apa sairul jasadi sekerine jasad. Fasada mongko rusak biha sebab alati apa sairul jasadi sekerine jasad. Fastagil moko sibu osiro, fastagil moko sibu osiro, bi islahihi kelawan bagus ati, bi islahihi kelawan bagus ati, litasluha supaya bagus, litasluha supaya bagus, bihi sebab bagus ati, bihi sebab bagus ati, apa jawarihuka piro-piro gauto nesiro, apa jawarihuka piro-piro gauto nesiro. Kalau hati bagus maka yang lain ikut bagus, tetapi jika hati kita rusak maka yang lain pun ikut rusak. Maka sibuklah kamu, berusahalah kamu untuk memperbaiki hati kamu. Insya Allah dengan hati kita bagus, anggota yang lain pun ikut bagus. Wa salahuhu utawi bagus ati, wa salahuhu utawi bagus ati, iku yakunu ono bimulazamatil muraqabati, iku yakunu ono apa bagus ati, iku bimulazamatil muraqabati, kalawan netepi terus muraqabah, mendekatkan terus diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sudah selesai kita pembahasan tentang ijtinabul ma'asi dari anggota-anggota yang zahir, dan itu semua bisa kita jaga andai kata hati kita ini bagus. Maka pembahasan selanjutnya tentang ma'asil qalbi, maksiat-maksiatnya hati. Al-qawlu fi ma'asil qalbi, al-qawlu utawi iki iku pembahasan fi ma'asil qalbi yang dalam jelasake piro-piro maksiate hati. Ilam burung hosiro anna sifati yang setuhune piro-piro sifat, anna sifati yang setuhune piro-piro sifat, al-mazmumata yang tercela, al-muzmata yang tercela, fil qalbi ing dalam ati, fil qalbi ing dalam ati, iku kasiratun akeh, iku kasiratun akeh. Ketahuilah bahwasanya sifat-sifat tercela yang ada pada hati itu banyak. Wa tariqu tadhhiril qalbi, wa tariqu tadhhiril qalbi utawi carane bersihake ati, utawi carane bersihake ati, min rozailiha saking piro-piro olone ati, min rozailiha saking piro-piro olone sifat mazmumah tadi, iku tawilatun dawa. Wa tariqu tadhhiril qalbi min rozailiha saking piro-piro olone sifat mazmumah, iku tawilatun dawa. Ketahuilah bahwasanya cara membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela itu panjang pembahasannya. Wasabilul ilaji, wasabilul ilaji utawi dalan nambani, wasabilul ilaji utawi dalan kanggo nambani, fiha ing dalam sifatil mazmumah iku ghamidun angel. Dan ketahuilah bahwasanya jalan untuk memperbaiki hati dari sifat-sifat yang tercela itu ghamidun angel, susah. Waqad indarasa lan teman-teman wis ilang,
Indarosa itu sedikit-sedikit hilang. Waqad indarosa lan teman-teman wis hilang bil kulliyati kelawan sekabehane apa ilmuhu ilmuni nambani ati apa ilmuhu ilmune nambani ati wa amaluhu lan ngamali nambani ati li ghaflatil khalqi karana lalaine menungso li ghaflatil khalqi karana lalaine menungso atau lalainya makhluk an anfusihim saking awak dewene makhluk an anfusihim saking awak dewene makhluk. Jadi ilmu untuk membersihkan hati dan pengamalan untuk membersihkan hati itu sudah habis, sudah hilang karena lalainya makhluk atas dirinya sendiri. Wastighalihim dan sibu'e makhluk wastighalihim dan sibu'e makhluk bizakharifid dunya kelawan piro-piro perhiasannya dunia bizakharifid dunya kelawan piro-piro perhiasannya dunia. Jadi ilmu untuk membersihkan hati, pengamalan untuk membersihkan hati ini sudah hilang karena sibuknya manusia akan perhiasan-perhiasan dunia. Mereka terlena akan wanita, terlena akan tahta, terlena akan jabatan, terlena akan harta, sehingga mereka lupa untuk membersihkan hatinya. Waqad istaqsoina lan teman-teman wes nyeritaake sapa ingsun Imam Ghazali. Waqad istaqsoina lan teman-teman wes nyeritaake sapa ingsun Imam Ghazali bahwa Imam Ghazali itu telah menerangkan, telah meneliti, telah menceritakan zalika ing mongkono kang kesebut. Maksudnya bahaya-bahaya daripada sifat-sifatnya hati tadi. Kullahu ya sekabehane zalik. Imam Ghazali telah menyebutkan secara lengkap sifat-sifat mazmumah yang ada pada hati fi kitabi Ihya Ulumuddin, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, fi rub'il muhlikat, yang dalam bab separapate perkara kang rusak, wa rub'il munjiyat, dan di dalam bab separapate perkara-perkara kang nyelamatake. Jadi Imam Ghazali telah membahas lengkap seputar hati, seputar sifat-sifat tercela pada hati dalam bab rub'il muhlikat dan bab rub'il munjiyat. Walakinna lan tetapine ingsun, walakinna lan tetapine ingsun Imam Ghazali iku nuhazziru, memberi peringatan, iku nuhazziru, memberi peringatan ka ing sira al-ana ing saiki salasan ing telung perkara. Imam Ghazali akan memberikan peringatan, memberikan pelajaran tentang khaba'isil qalbi tadi dalam kitab ini. Min khaba'isil qalbi, saking ele-ele ati, wahia utawi khaba'isul qalbi iku al-ghalibatu kang biasane ono ala mutafaqqihatil asri ing ngatasé wong sok alim fikih zaman saiki. Jadi Imam Ghazali dalam kitab ini akan menjelaskan 3 sifat jeleknya hati yang biasanya sifat jelek itu ada pada mutafaqqihatul asr, orang yang sok alim zaman, orang yang sok alim fikih zaman sekarang. Maksudnya zamannya Imam Ghazali. Jadi kalau faqih itu orang yang benar-benar alim ilmu fikih, kalau mutafaqih itu orang yang sok alim ilmu fikih. Litakhuza, supaya ngalap sapa sira, litakhuza, supaya ngalap sapa sira minha sangking telu mau hazroka ing ati-atine sira, fa innaha mongko sak temene telu
iku muhlikatun yang merusak fi anfusiha ing dalam piro-piro awa-awae mutafaqih. Jadi 3 sifat yang nanti akan dijelaskan oleh Imam Ghazali inilah yang merusak orang-orang pintar, orang-orang alim. Jadi kayak misalnya sifat hasad, sifat dengki, malah akan sering dijumpai, malah akan sering terkena pada orang-orang yang kaya atau orang-orang yang alim. Perasaan dulu di pondok lebih pintar saya, tapi kenapa kok dia yang jadi kiai ya? Jangan-jangan ini. Ini perasaan dagangannya sama-sama saya. Dagangannya sama-sama saya, kok dia bisa kaya ya? Wah, ini jangan-jangan ada yang nggak beres ini. Nah, jadi sifat-sifat yang sering ada pada mutafaqqihatul asar. Wahya utawi telu iku ummahatun li jumlatin minal khaba'is siwaha. Wahya utawi telu iku ummahatun, induk-induknya li jumlatin maring kumpulan minal khaba'is saking piro-piro kejelekan siwaha kang sakliyane telu. Jadi 3 sifat tercela ini nanti yang akan dijelaskan dalam kitab ini adalah induk-induknya penyakit hati. Apa itu sebenarnya 3 itu? Wahya utawi telu iku al-hasadu hasad, iku al-hasadu hasad, warriya'u riya, wal ujubu lan ujub bangga dirinya sendiri. Fajtahid mongko teman-teman nosiro, fajtahid mongko teman-teman nosiro fi tathhiri qalbika ing dalam nyuciake atine sira, fi tathhiri qalbika ing dalam nyuciake atine sira minha saking 3 perkara. Jadi berusahalah kamu dengan sekuat tenagamu untuk membersihkan hatimu dari 3 perkara tadi: hasad, riya, sama ujub. Fa in qadarta mongko lamun kuwasa sapa sira, fa in qadarta mongko lamun kuwasa sapa sira alaiha ing atase ngalahake hasad, riya dan ujub, alaiha ing atase ngalahake hasad, riya dan ujub tadi, fata'lam moko ngerti sapa sira kaifiatul hazri ing tata carane waspada, kaifiatul hazri ing tata carane waspada min baqiyatiha saking sekarine pira-pira khaba'is. Jadi kalau kita mampu menjaga diri kita dari hasad, dari riya, dari ujub, maka insya Allah kita pun juga akan tahu bagaimana caranya menghindari sifat-sifat tercelanya hati yang lainnya. Min rub'il muhlikat, nyatane saking seperapate perkara-perkara kang ngerusak. Fa in ajazta mongko tatkalane apes sapa sira, fa in ajazta mongko tatkalane apes sapa sira min haza saking ikilah telu, fa anta mongko utawi sira, fa anta mongko utawi sira an wairihi saking liyane iki, an wairihi saking liyane iki, iku ajazu luweh apes, iku ajazu luweh apes. Kalau seandainya kita tidak bisa menjaga diri kita dari 3 perkara tadi, hasad, riya dan ujub, maka kemungkinan besar kita juga akan tidak bisa menghindari dari diri kita sifat-sifat tercela yang lain. Wala tazunnanna lan aja nyono sapa sira, wala tazunnanna menggunakan nun taukid, aja nyono temenan sira, jangan kamu benar-benar menduga annaka ing setuhune sira, annaka ing setuhune sira iku taslamu selamat sapa sira, iku taslamu selamat sapa sira biniyatin kelawan niat shalihatin kang bagus, biniyatin kelawan niat shalihatin kang bagus,
fi ta'allumil ilmi ing dalam belajar ilmu. Wa fi qalbika lan iku ing dalam atine sira, wa fi qalbika lan iku ing dalam atine sira syai'un utawi perkara minal hasadi saking hasad, war riyai lan riya, wal ujubi lan ujub. Jangan kamu menduga dengan niat tulus mau mencari ilmu kamu selamat, tetapi pada hatimu masih ada riya, masih ada hasad, masih ada ujub. Dari rumah pergi ke pondok, benar niatnya sudah mencari ilmu untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi ternyata setelah di pondok ada sifat riyanya. Sholat bukan karena Allah, tapi karena ada pembina, karena ada pengurus. Kalau nggak ada pengurus, nggak sholat. Sholatnya riya untuk mendapatkan perhatian, untuk mendapatkan ujian daripada pengurus, daripada pembina. Atau hasad, hasad dia, dengki akan teman-temannya, atau ujub, berbangga diri. Maka jangan menduga kamu akan selamat dengan niat benar dalam mencari ilmu, tetapi pada dirimu masih ada sifat riya, masih ada sifat hasad, masih ada sifat ujub. Kita sama-sama berusaha untuk menjauhi dari diri kita tiga perkara itu tadi. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, salasun utawi tulang perkara, ada tiga perkara, iku muhlikatun ngerusak, iku muhlikatun ngerusak. Rupane siji suhun. Suhun itu bakhil atau pelit, tetapi bukan miliknya. Jadi kalau bakhil itu pelit tapi miliknya dia. Jadi dia punya uang, rasanya itu pelit sekali untuk memberikan ke orang lain, eman sekali. Lah kalau suhun ini tidak, suhun ini lebih parah. Jadi dia merasa eman, pelit kalau orang lain mendapatkan nikmat, mendapatkan harta, walaupun bukan dari hartanya dia. Sayangnya rezeki uang itu dikasihkan ke dia ya. Jadi dia eman, dia pelit, padahal itu harta bukan miliknya. Muta'un yang ditaati, muta'un yang ditaati, wahawa lan hawa nafsu, muttaba'un yang dituruti. Suhun, bakhil, muta'un yang ditaati, wahawa lan hawa nafsu, muttaba'un yang dituruti. Wa ijabul mar'i lan kagume wong binafsihi kelawan awak dhewe wong. Wa ijabul mar'i lan kagume wong binafsihi kelawan awak dhewe wong. Jadi ada tiga perkara yang merusak. Pertama sifat bakhil yang ditaati, lalu hawa nafsu yang dituruti, dan kagumnya orang pada dirinya sendiri. Insyaallah kita akan lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.